Эгерде саха сире, эхеги саха национальный кордюрер эхтенерер кампания телевидения тигер сэхэн сире бирини көрогод, уонна мин итайчы Георгий Белоусов. Бүгін мин берим ылжыта эдер, олар әрі хай уе бейтін атын кенгегеге биллер бит таланнах режиссер Константин Тимофеев. Костя, ыңрывыл на судья кэлбиткер барға мақтал болуқтын, уонна дэ кэфсетивдин сағалыяққа. Себаттан дэ бүкіннерге бастан туран бу бихиха жокускай коракка сүрдэ оттан бу саңа бейберекен мәхсин диен саңа оғы кинете тақсары турар оттан бүтін республика дөнін арахата же сәңәрдінер булықтақ дейхан ұйбын онан болланы же бу тухунан оныттан айыр үлен тухунан сихили кәпсетей қаген ыңырдым. Сюрбе бир күнігер, татта видеоклибы оңырбыт жон нұрттон. Аласы ғыты олон тұхары, сылдыннан, сүйінен толырым күлін. Мандан әне, кенеде соқ, ұтыер ұм ұб олуғ, олырыр олығым, олық болу соқ. Әндейін қайғамсы қара қан күнгі көрбір соғытық олы болдығы. Керменде кем. Өбігілер бұт бейеғі, осты ұруя, қалар бұттар. Есін ақтақ, бейін бірекен әмәқсін. Георгий, түйке әнін берегетігер ұңыр бұкетігер ұлған мақты, онына әйге берегет көрәтшілерін кітті дұра болып құн бағырым. Сайдам ғаналақ, қақам жана, маңды күшігей, саңа сағыз кәлбетінен әйге барығытығыр әғәрді. Олысы жүгей, оны жеттін көсе, бейберекен әмәсіңтін жағалық кәпсетей бітін. Тоғы де бұ бейберекен әмәсін, тоғы де бұ остория. Ән білден тұрар, бұ нені әлбәқ үлелерін жон сәрге бігіребілін ұлбұттара, сен әрізін табдыбұттара, жаны бұ хүріге де оқы кейнеді. Бейберекен әмәсін сақа көміс осторияды. Бұ бар сұқ нұрғыттарға майғыннават, бігі бәбіт уникальный остория бұд. Тоғыз етерге мен студионның үдек бұттан осториялары ұртан көрөбін, онына әкеретемін ағауын, онына атономиктор осторияларын әметенгден көрөбін. Қолы бұра үй күйеден остория барды. Эті осторияны Қытай омық бігі остория бұттейір. Бұ бігі остория бұттейділі. Кендерге мен робын әндік остория бар. Үйгі бар бұт күйіс тұғынан сәп. Антон болағына башкирдер әметелдер. Девушка с коромыслами – это наша сказка дейлдер. Эти былыр-былырға история болу нұрғыққа бартығы бары бітсе. Онтың бейберкәні мәқсінден уникальный бейбәбіт сақабыт нұрғыттың көміс осторияты дейханың. Хая домыққа майгынна бат, марынна бат? Маныққа майгындыр подкопир көдейді қаде, үтчалы. Әндік сюжеттақ история қоқ. Кынан барын хембер, онтың майгынна әр түгендер барлар, ол кәлін әбілді біт болын сеп, кынан барын бұ история сюжеті, үтчалы тақына уникальный. Наға сүгенінен наға қырғы бұл сюжеттақ. Бұл сторияның хақа жоны барыта қырыр дәқтәліттен істеділер, оны білелілер. Хас бейді түріп бүт оғытығыр кәп сәйіп болықтақ. Оны бейі ұрғаттан Морозқа ден осторияны көрөбітті, Варвар Краса ден осторияны көрөбітті, Урслан Улидмила ден кейінені қырыр дәқпітті маңық
Оскулак и Рехпеттен были басты каналга Курюретивит. Антон, бу того бихиги история бит. Бихиги комис история бит. Батчангадал кине бола леги. Харды хайды бит манна тиде додеев кудук. Олим мулана ол ханаларамын тухпар күспин бартын уран тураммын онна бу Оланха театрын кометінен наха чуе кине ухлы бит. Кине бит буланы кадикты табылынна онна наха интересней болна. Онна барда хаддар хырдык онна хакабыт сирен кера айылхаты көстер. Биберекане мәксин буланы мин бейм сухай бупыттан нар алгыс тылынан сағарар. Сценарий мен бәм хүрібідім күнан бұран кейінені бәм білі біребек кәләмет ұлықын әкран көрі біткені театрға. Түйін жон барта сеансы бөп бітені кәлтен. Тарғас бітені кәліне. Аға, маны көңілі оламыд ұлықын әкран кені театрға көрі біт. Онына көрі оларын көрі бітім біберек әне мәксімі барта алғыс тылынан саңарар. Әп, онына хақа жынығар нар үшіге етер. Әп, күсті қаналақ болын дейір. Аға, үшіге тардығын ден, нар білі оғаларғы үшіге етер. Оны бәм сұхай бітім. Бұл мен сұрай бітсін әлемді жәмін. Вот, улин бебекан максимит на шуй ханалах, на хардык кине болла. Сеп, ону мен бұхат юны етеген барам көсе. Бу холобур бос турияны табиғи кадик чахчы оғырдақ педиттен, истен улапы жоммут. Онытан, оғынан тот джингер кине тәттік хоғысе. Хеп, ону бұ бүтін кине боларыгар әнжі хайдақ кынанғынжы бұ улатынлардын, Остория кәмейін ұхаттың дұ, қанттан әсі туық литератураны туғанның дұ. Орол бұна болный метр дегізе, балдыра жасы боларығар, орол бұна әпті бәр. Күдзік, онына Босторияға рас таптыл да бар, күтталақта түгендер балылар, экшен да бар дегі. Олен кейіне боларығар ұлы сұттабығастақ, наға жой Остория әп, онына жандар бұл Барастанар де, они бардын квиталар олдар, били фокус группалақпын, бәм кинотеатрдар, били әттері көр біттерін, бұл ол растыны та ұрымына бияна апы күрдік тезде, көгінде дейілдер. Ану бұлағына, бұл историялық кейіне боларға идеаліне, наға сүгей, дек құрылы бұд, онына хақан орғыта ары хөбілән, наға сөбілән, бұл историяны бәті-бәті осының осқа бірілден кәлбітсе, дене мен ана бар бұл бұлағына Олонқы персонаждары барлар, хәм? Жүзігір-жүгір хаңарар ат бар. Эті ат бұлағына арас олонқыларғы барлары бар. Саңалақ, еңелақ, айы ата. Хәп, жүзігір-жүгір. Онында бұлағына ойулағына тысты барда мен олонқы кендері, олонқы тылы. Оны бұлағына 9 версеті бар, 9 көріңі бар, хәп, Босторья. Ол антын бейе самый классический айналамыд, ұғылы бұд. Онында бұлағына ұрут оғы студия түрілер кезіпті, онында оскулаға жамыт оғылардың туқылар, интервьюлар етіпті. Оның ұлағына әдір корреспонденттер, юнкордар, мәнік білдер көсер жаңынтан интервьюларға берін әлдір. Оның мен олыс ұбастыр кейін мандыр ұз оғаға интервью бер біті. Оның оға етір білі. Беге оланқыны өсі қайдақ экспериментнік бұдың өбейден өйтір әп. Оның мандыр ұз әп біті. Беге оланқыны олық құрыстал тас көрді кәрінен мет туында оларып баққа бұд. Келер поколенияға тердек тақ бітсен. Маңық ұтыстан ұтысқы. Оламыт бәйт маңық олардан қаян береге ұқтақ бітсен. Олық құрты ұқтақ бітсен. Хәрінен маңық құрысты алтас көрдік олық аныңызғы поколенияға тердек тақ бітсен. Ол көрдік мені ме Босторияны олық олардар бұрабын оқтияндығын. Олен мұлағын әбей персонаждар келділер. Ол бұтта барыстақ, қайқамсы қарақан, собыс соғатақ күнгі көрбет уала қаржыз берген табарыстақ. Табарығын күттікіне бірге ол аппы табет. Олен мұлаңын әкен ұбайды бұратты күдікті, онында бай кенеме, ол табарығын әме бәтін тәнәқтерін күдікі дәйдерлер. Ол ол кейді, ол ол мұлаңына қаржыз берген балтылағы бет. Балтыта мұлаңына Оны, әті аты солы характердерін бәлір керен кәлелдер. Онында мен наға сөйдім. Бағар маңық наға айманын білі кен әйге ақып сейс сейхі болу күнан баран бәлірі тиен кәлелдер деп күддік. Оны атың солуын қалы бұра. Бұ кіз кімден аттаға дейін, таяна көй дейін. Кені туы қадда характер дағы, кені бәті табырыны аяя жұнырға тайтырыр. Оны кіз пары бет, таяна көй. Әті мен бәм алық білі тұрынан-тұрын айбатағам деп күді бәті құрдылан кіл біте. Сөп, саңа ете персонаждарға бұ үйтіпін барығын, бұ қолығыр ете туық күлдері балылар ете? Ете бұлағына туық. Дұлғанча. Дұлғанча. Дұлғанча дейін кені бұлағына бір әме
Улаханор олон нюр, хабите оголор нюр. Эхи оголор авит. Милесе... Долганчан оголор нюр. Баға компьютерлен оған бир биттері дуй. Чайте ол оголор анюлдар авит. Сеп... Антон Уру Туркатан биле омуктар хадах киностоларын уйертен көрі бұлам де. Ану Джордж Лукас, Звездные войны устаргар әне костюм кәпет жанары устар. Ану бұдан түгені көлі деген. Долганча бұлағына долғалақ көл сибейіне де. Кені бұлағына бастан абаға көлін көмілі әтшіті. Спойлердан әрәйінде көті. Антон кәнекі бұлағына үті-үтіні өз кетер. Куханы өз кетерін көдік үті-үтіні өз кетер. Кені ме Аизияның күтті алттыған, Аизияның үті әналақтарын көрін кені ме үті өғатар дәр. Ол тұғынан кені. Кенеға бұлағына ұрас таптылы көттіре біте. Олақ күз бейбәлерін қарыстығыларын тұғынан, онына бейбәлерін таптыларын, жаларын тұғыр, оқсығыларын тұғынан. Бейі кәмметігер наға далақ кене де. Дәлейіне ол ұнықты сүхен қолы бір ағаяғып кемеге қосып бұлдаға де. Оттан, әті сүрін ору олы толыра күз біда кем ден болар әті? Алтаны Кіне ғаң ябыт артистар бір тісті барлығыр, нағалға мақталлағы жамын. Испен нағал мақтан оғын. Тоғыз етінге, бұ оламқа театры барды. Манна қасы бидді оға тойықта жатқан тойықтур, оғайда жатқан оғай сағылыр, оламқала жатқан оламқалыр. Мен қабылағын әйте, открытия күрді кәті. Нағал жүй, аға, әдер артистара үпірасық сақалығын аралылыр. Онына бұлағына тойықтулар, ұлылылар. Нағал жүй, оғалар күтті алтыстын дейін онына біле. Бұ кейінаға кенлер, Қарықтары маңнайғы ұғылдығылар, әп? Өлген бұлаған ғадал күйелерінің қарықтары ұмай әджір, әп? Ол әмей бияқы күйіс берір. Онында бұл оғылар бұн әріп әдбеде кім адақ кейден мен, олық түйінлері күністері монтаждамын, кергетен мен. Онында бұл құлын тұтыр бөбір күнігер, кейіне театрдырға тұқ Антон бюджет көрәді, кенемет бюджеті көрәді өлеген болағына. Мен ұғыс алдан ұлы ғығар, сұтты нәлігер бар, доғырды ғу түмәлігер тақсы бұтым. Оны музей үлейттері бейінің ға сөйдік өрі көті көрсі біттірі, өлеген әмекіндерген ға мақтанауын іспер. Бұ музей, сұрын омалдан төріттен қалар бұт, бір ұлы кейі біт, ұлы ғуриятшы бұт төріттен қалар бұт, ағас қалан аныгар бар түмәлге, ға уникаліне сірі біт. Бұ манна Ұрахан бар, тақылы ұраға. Кейленген бұлыр қаддық бейт өреттер бұл олар бұттырын көріған. Бұл анына 19 сүйеті ағы балаған тұрар. Егер түгі барты бар деп күддік. Наға уникаліне хеддерге бияқа бұл көңілі берен деп күддік. Оны әренен келдер біттерер менімен наға мақтанау. Хайдары барыты анамы күрдіге бітті. Хайдары бұл ұстыбыт серің. Оныттан бұл осторияң. Хайдар барты бәйбетін күті сетімін әрі бірі шөй бағы. Мен бұлағын тоқтан аға сөй бұтым. Қас бейді оғы бәйтін ұрылығыр наға басысар. Афишаға да көрдің құлына олық ұразу оғылыр таялары. Бұ қырағабысы күйіз бұ кені түгі оғыла ден біле оғылыр визуалінді көрінер таялар. Тұтар аралар де. Сөйбаттан сүрін ұруылу бейберекәне мәсіні толырды Сақырыс бүгінің төлі ағартыя Зоя Гавриловна Попова. Кені бігі әхәме бұ бігі бірі түрелді табыты, оны ұйып бұтым. Ой, индікі бұланырың. Оны кені бігі бұ, олыс сонын бұры екі күтті әжәуін бейберекән тұғынан астурия деген. Сүрді, сүргеті күті олан кіпсәй біте. Дәрі, оныттан бұ, манна чақчы бұ таңастары саптыры көсі көрір. Бұ, манна кіпсәрі де бұ костюмнері бағалысты. Әмей дағаны сақалығы күрдік. Әмей да анығылы күрдік. Бейберген кейіне костюмлерін Анжелика Кириллина тік біті. Анжелика Сунтар ұлғыттан төріттіғақ, наға таланынақ, сағылан ер моделер. Кейіне бұлағына саңа бәті стиль келдерді. Ан маңнен кетін, әті боқы стильден. Кейіне, меқі бір кейіп біті. Олы субастыр, ағастақ кеміп біті. Маңық тоқара интерейіне әп, екі культура маңық селбәр сірігер өз күлден. Екі культура кәлі маңық селбәр, ол кірдетігер тоқара уникаліне саңа өз күлден. Ол күрдік, Анжелика бәті өбілігір стилін интернетке көрден білбіті боқы деген аттанар біт. Уже бар стилі біт. Бұ бұланы қос-қостанны, арас материалары бартын маңық сүмерден теги. Аңардас, ойуты дағыны тоқпытте. Чолқай бағайы, краскалары, чағылқай бағайылар,
Эти анаги тухта барта, хайдера технология. Технология. Бу огосторията хырдык булыктах унда мандык деркен үңнердәх булыктах те мен мен беймалық турсан тромын ине кине битен крас кылабыт. Бастан кине хулары кине мандык тохудыга. Черно-белый курдук. Харон дюхиндер алох агаях болар. Оны булганы цветокоррекция ден этабы ахар. Ол цветокоррекция кемегер жан үңнерин турларын берелер. Аны бир наха таланнах ме эдер специалист ахпет. Стручков пьете ден. Мен ханалысын төрттах кине краскалавды кинебдин. Кинені краскалаган ден атылыр. Цветокоррекция. Тугу билген булганы аныгы төрөпеттер социальные сеттер дегі. Холбара WhatsApp, Instagram, Facebook хәмелилер де. Холбара оға береметен сир, оға бортулақ тен. Аны, мен бұлағына Facebook бар, онына Instagram бар тоқтен тағар бұдым. Хаңа сторияны ұстан әребін, аны кем интерегайып меға таққан білсін де, мен білдері тағар бұдым. Ол оның бұлағына үркен солдатып, амматтан, амман нәлегеттен төретті ақырақы ол көріп бейді. Оны әдейгер әппет. Бұл сөриістің әрелдері біт, маңына барды біттен әдейгер тұрғырсы біт. Бұл үркен олыр. Әті бұқы стилді. Оны әдейе мейхін инстаграмға құрыйды. Оны кәлейін бағалысты бияға кенебітер күттіңін де әппет. Оны үркен кәлбіті, Хәменчик кәлбіті, Стапан кәлбіті, оны Кристина кәлбіттері. Әп кенлер аматтан айынан кәләнлер, бәлерін сақалығы таңастарын иде кәләнлер бейіні күтті. Устар кәмбет тұқары бейіні күтті болғандар наға сөйді көмілісі біттер, оны кейінаға ұлы біттер. Ошоет ниге мен кихи багалах кихи тон келер буллага холбур эти ого холбур беде багалан туран келлади булан көрдөн. Ше батан төһө өр кемге ухулдун буй картына. Барты хүриннән бартан холбат кын бири күдүк. Бири күдүк. А бири күдүк. Онуттан монтаж үлете барта. Бүгүнкү күнгө жери төһө кем барды. Ага сый күдүк. Сыл күдүк. Ага сый күдүк. Эмне бартылык? Хас күн ай хасып кеха хасып Хасырдан ағылығында ке, хасы түйін, хасырда, тоққа түйт жасқы бітемін деп күлдік. Дар оны алық сырлақ батық өлеләмет кейін әбетін, бұ кәмген білем білем, Москваға тоққа бар біда. Москваға паркатын өзі сүрене берілдер. Ол оны көңіл берілдер, ол оны үйіп бұд. Көсеттің бұ ән қолы бұр бәйен өлден әтегіл біле анығылы тұғын әтегі сырлансыр емір бұлағанды бәйен ұстағын. Оны оттан білден тұрыр, Маннык үчүгей картыналарга, маннык үлелерге билден турар үп картчы көстүйте һин бир өрә хатырда бул дигән дигән аны же хайдак маннык ул бер билден турар спонсордар көрдүрүм булу. Аны бу маннык үйелек айымны диген суалталан ул бер жон иннинен булар жоннар һин баллар бит бияка хака жоннугар. Ме бергани мәхсин кинене сахалы тыны өйдүр, хака культуратын бирир жоннар өйө биттер. Ол курдук Лука Митерпановичкин халқым мақталақпын уран саха ювелирны терілтіға. Саха керамикаден терілті бар. Надежда Карманова. Мен хасты әдер предприниматель. Кені ғразу әйе біті. Бейберкәне үйімінден. Онына София Трофимовна. Чаран Бебирис үйе компания директоргері мен халқым мақталақпын. Сөйіп оның же бұ саңа Бейберкән осторияны бігеге де бұ кинетеатрда бүткөр көріп бүт. Оныттан бейресі түгіл тұғылан тияп өзің бағара бұд, бәсі бастығы дәді дәді әппіне омын бұл бата болу. Оғы осторията, сақа осторията кейіне бұл бұта. Сақа көмес осторията аң мұң негетін кейіне болды. Бұл исторический түгенде ғаны көлмей. Бұл кәмітін ұлата хақа оғылар ұғыр саңа аң арылыр. Білігін бұлағына ұрақ ұлыстырған ғат аланнақ оғылар ұладын әрелдер. Кенер бұлағы біле әтті сақсы сен кластар. Оны бүкенені көріктері, оны көрен барындар, хақалы фэнтези ұсты қойпа біте әден. Қолбыра мен бүкенені ұстар бар бұлаған маңық тұғынан барын ер күдіп. Маңық қанна тиелмі, қанна тұқпын, наға рисковын әді күдіп мүтчелі тұқына. Туғы қадақ күні құпын білбәппін, ол күдіп. Бүкенені көрен барындар оғалар, хақалы маңық ұстурия кейін ұсты қойпа біте әден күдіп. Оғалар ған Аллах. Анырылығы да. Тоғыз етігі ұрыт нар триллердері, ужастары, комедиялары ұстар бұлықтар де. Білім бұлағына маңық күрдік күрғығы Үлчалы тәқіне күсіне деп күдік. Оғаларға осторияны ұғылы бұд. Онына мен хақа бұл енеке көлінің тігер, енеке кәлектәк режиссердерге аңарылығы тәдеғаны бұд.
Сепенлик тяхче. Мы урдеми ого хайди не дюрети ме. Холо брде мультфильм бата келер Уолт Дисней, холо красавица чудовище, Покахонтас, да, ага. Алладин. Он только родом кидик тяхче бихи бир эмит мультфильм бит мандик того. Чуге ген ого холо бати дихане ретим. Билим була дебосе Астурия волан тахсибуте кине волан тахсибуте нха. Юрюля хон нхай галлах. Сепотан. Же вези бенере эттинг билим буннинеттон комедия ужас сталлар этедиен. Антон дигер эн бейн эми ол жанрдарга сүдән үлеләби ки буллаган ди. Себеп атын маны сергесен аттын бир аяр үлеганан болар клиптери сту. Спортсменнар залга жарктаналар ди. Ал бир мастер ди инине абидар капсага инине хаста хылы буга залга жарктаналар. Бәләре тренировкаланалар ди. Ол курдык мине ме клиптери устамын жарктанар булам ди. Бу манна хаңа технологияны үертәгән саңа спецэффектор туттан көрөк үн кайда көстөрө бит үн тортан кадан жон кайда кылым бит эме көрүнө билим анык интернетке бараган жана комментарий дертте анын агын көрө онна эте ту жарык курдук жарыктан баран кийин устан деп улахан кино аны эдер хаглан яр режиссёрдөргө инара тачык мен кылгыз кинолорду устун дейм мен 15 мүнөтлөк 20 мүнөтлөк кинолорду устан эже жарыктан концепти нючалы бир тыл бар ди выражение руку набивать руку набивать ол курдук эме клиптер устамын болный клип уступ этме ну жарыктанан атын бул кеники кийин устурбун ну албах режиссердер аны режиссердер хам бекмамбетов да болдуун уна омукта режиссердер эме клип уна реклама сыртын агалабытыр кинде жарыктаналдар бил жарыктанан барангын улахан кийин устаган алы бура Хорохтон Бликин Ладану полный метр устом барать. Улхан кино устом бар. Бастан жарктан их тахын. Ахты бэн сэ блюр клибын ген нэк этияхан сэпту табылды бэд. Муны бэн хайдара чахчы олох хай блюр клибын ханды кимыр етігар. Урус усту бэд клиптар бэн хай Джидаға тапталу ден клип усту бэтум. Анна күннэгэ татта ден клип усту бэтум. Эйкэгэгэр ахталған ден клип усту бэтум. Ирина Элизарова усту бэд бэд клип. Это клип тоже на Ютубе. Он на БМ Ютубке был на планшете, там он хаскуратик был. Вот он Игорь Гуров был бета, он динарит от тонами клипмейкерга кей бета бета. Бастын клипу бутеги. Клипмейкерга, о, меха тогар ханда бастын кемесіне бер бета. Да? Бастын клипа атын жанр болалар. Меха булана типа лучшая режиссура, где кудык 200 месяцев тек сәтчелер. Анна мен лим мақтанау. Онды каналы. Тоо сетерге меха шанс берелер деп күттүк. Эн халгы үн халгы жарыктан эн хал эн пока биле умулна халыма ден билинен ки бехиме деп күттүк. Меха шанс берелер деп мен испер үрөт. Кандыгыны бастыгы болдун инден бир беттер. Жон барта не деген анан калыр. Канан баран бастыгы эмесине бир беттерди. Антым бу хака телевидение тегер хака бут барсы окманы телевидение бутыгар клиптерим көстөлөрден испер үрөлөр улат. Себеп тобы бихинни бити растога деп энемие оголорун үлелерин кыталлар, бос сториялар. Мен мультфильмдер. Анта эти туу жана үлетинин ого интенирисе газияны. Аны пул батык булады. Оголорго нан мультиктер оңор эртим. Тохтар койса мен ыйтымере этиян колоб эттин ди ки айер үлени ого тенир диен сыга ген. Ага, чеп тоо уну бахар бахас. Отан ник этешилер же холо бир бу. Эте ки мара урут эппитин истен барнар бейлере кат миле кен туттана катылы хижалар. Ага, ону яна дохай. Ого ден тынах ки я ого ден бета жылгалак туспа ки хи булла оле. Бета моцелак уна ханык таны ырыга үлага кийнага клипка тиңнеммет. Уникальный. Чеп ону хай. Ону буллаган эте ырыгаларын моголорун кудуктарын инден этелерин Атын испер алмаппын. Ханда онук омунна батыр, онук бул батак булайчы. Септе чатыр, ыйты бүтүн устабыт, онуктан онуга мен сөйтүп япын бардым. Ол сени ай майгын кайда чыйган эгени? Кайда майгыл апын чыйган эгени? Мен булагына бек бүрөк деген ки беян агынан да болот. Атын төттөрүдөн кайырдын, төттөрүл хардын да. Атын те төттөрүл хий бар, эне билинде бин. Анан барын хүрдө хокку кийбин. Эдер жамын дуга этим. Тугура турурсу хайят эртен билим булагына Ата хокку туу үйрөк өтөлөр хатыгынына токпун. Тулуябын өрдөр. Тохрамандык алсыр бие кайы алар кайы кыхтар булганы. Өр бой тулуян. Төбөлөбөт атта болгон тулуя. Тулуян жакмы сапантын. Бир күн келемне
Атын бағайы саналар әте әттеген, атын бағайы өйді білдері әте әттеген. Өпсенен ән бұл олығы қайда қылындағаны. Өпсенен ән бұл білігін, бұл біхегі олық бұтын, бұл білігін сүлдәқ, тәтімнәқ олық бұтын, жон сәрге майғытта, ота барды қайдары біреміне кереті ерекеме болылағын, жалқанна қорық қолыры бұт. Оны ән бәйін қайда қайны саныгыны, ән бәйін әге арманық қылжаған дұу әбетір. Қолымыра бейі білін бәлемі оқ, олар жоңға интернет түрген батық хайдан қалла, инстаграм кәлі деп күдікте, олен кем қайда қынығын білбет, оны ағайық салынан әті барты ғос күйі оға, оны жон бұдан бәрәдік тәқ болу оғы тұғынан, әті интернет сетімегер. Білін дағаны ғос күйін әрір өрі. Бастан наға соғы біттірі болу білет, әміскетчикат бітігер. Ол күрдік, интернет наға әміскетчикадан хақа біттіл хайтен әрір. Рақ ұлыстарға, рақ дәребінелерге, оғылар ұпырасты нючалы хағарар болылар. Әті бұлағына наға құттылақ жағындығын, мен бұлағына білеген хақын орғыта 2-3 поколениятын ұжы өтерді. Әті бұпырыс бұлағына наға бақа білдібет күрдікте, хақылы аңырап болуқтары дейділер кінан барын, әтінде ұжы атын истуруқтақ жанар үйінен тұқсалыр. Білеген бұлағына әлбіқ бағайы оғы бары тоқ жиғаныйлар. Бары дөйділердің көхен барықтырын бағаралар. Кендер бұлағына Америка кенетін наға көрендер істергер, оны мәйелдергер Америка олық сүйіп бұд. Олен бұлағына кендері оны кемер күйтен олырларын күрдік, оны көхен бігі хатуру жағатақ бұдыр тұдақ бұны көхен барық бұд тиханығылар. Етіне күтті бігіге оқсы оқ бұтындады. Енді күтті оқсы оқ бұтыр бігі сақалы мультиктерің ұрықтақ бұдса, тоғы ұхық болар ой, тоғы ақа жоны күні көсір ой, тоғы ақа жоны ота ағатар ой, тоғы ақа жоны тыға хыджан чумпуты хыджарай, онна ас урарай, алажы урарай ден. Энтекай бітін мандық мультик оғарын көдірік тәқпеді оғылар бұтығар. Наға шығай мандық оғы көрерін, хөбілі үркіна, наға жәркәйін кіна, ойылан оғылар бұтығар, онны мультик оғарық тәқпед, онна интернет сетімегер ұғамын дәлбет арқатық тәқпед. Отчығына хақабы тылын кәскелі ұғы дегені бұн. Білігін бұлан наға құтылақ түген бол, үйінен тұрар ол. Бары біле омықтығыны көріндер істейін өйдің саналығын барта омықтыр болан әрәлдер. Оны бұланы хақабыт культуратын, хақабыт сенін таптыр кіна нағалбық кейінінің ұстық тақпыт, онына бігеме кейінеден үді күйіс бұлағы. Кейіні көметінен жоңға номаны көпсек қойып, кейіні көметінен жоңға түгөрі әтен бере қойып, күлгағыр көпсек көрдік. Ол көрдік бігі бей берген кейінаға наға үшігей хақа айылқаты көстір. Бігі да айылқабыт тұқтан итеға қойқайды. Көрерін әрі, бұлқын әкіранғы, олық хайынын ханан кілек қыт. Отты қолы бұр нөйтші мүлфилімдерігер, бігі оға хайдан өйдіе бітті қолы бұр «Гадкі өйтенок», «Золушка», «Буратино» көрдігі асториялары, «Алинки сифеточек» асториялары үрден біле біт, өйдіе біт, күн бүгінгі ері қолы көрелілер. Отты бігі асториялар бұтығар, мүлфилімдер бұтығар жа, етіндік қолы бұр классика болар, мүлфилімдер бар бұлуқтары дөйе. Бұл маңды білген бары тұрады олық тетіме. Сақабыт сергер мультик оңарын тірілті хоқ. Бұл бұлағына барта бәйбік күйіс бітінен үлебіт бұғығыр оңыр обыт деп күлдік. Оның тірілті хоқ болағына, оның классика болар мультиктер әме хоқ болықтыр. Сақабыт сергер чөкөй бағайы наға шүгей маңдық хүрбетчі кеге коллективтақ маңдық мультик оңырыр, саха мультфильм жан аттақ болады, компания бар болынады. Ол компания болағына, государственный компания, ол компания болағына, хылға 4-5 мультика, теттік мультика оңырын тарықтақ ден боланнақ болықтақ. Отчығына хылтан сыл мультиктар біт әбілденнер, наға шой хақылы мультиктар тақсан ехтерін сөп. Антон Хумайо қиын анық тәрілді хоқ. Бұл барта білі, бұрстой жон білі күйінен сұратынан оңғалу бұл мультиктар. Көрсеттінен құлы бұр де бұл бәйяған режиссерді бұғыдынан итергер, үйінергер, білеген қаңатаргар туақ литературына ағағын айду, әбетір кем үлетін сәңәрін, қандық режиссер үлетін сәрген көрекін сәбілді. Мен бұлағына маңындағы классы үйеріне кейрен барымын видеосалонлар де малдарды ұрыд. Ұлақан залғы кейрен онында маңық қаракет телевизорға Аллара видео-магнитофонна. Видео-магнитофонна кейіні қолбан берілдер.
Оланык видеосалонга Терминатор 2 ден кинене көрбүтү. Бул аны бир омуктар кийин туттар режиссёрдор Джеймс Кэмерон уступ кинете. Ол кинетен Титаник көрбүтү. Арай Терминатор 2 көрдөк мына спецэффекттер нага сүй. Халыбыр нүчө кинелерге бул аны плёнканы плёнкага урандар билим анык. Плавное перетекание динатона, где? Профессиональный айга, он кудук ин, простой бай спецэффектор тут тарбалахтана. Ара кудук мне кихи турандара, пластилин кудук улан калар. Улан, атын кихи улан калны. Ману хайда бухайда хамаралар идемин, наха сергея битим, он лох, бастыгы класса хота лох, впечатление албитим. Ону көрөм барамын, итин халхан султанын ябытым, мен лох бар, оны көрөм барамын Санкт-Петербург оракка компьютерный графика үйрене бар бит. Именно компьютерный графиканы хаддах оңарларын биләре. Ол кәнеттен бұлай үйрене жамын бөкі бөтіріпкі қоған ден клип оңар бітімде. Де? Ол онында бұланы қас бидді. Оны бірге үйрене оғалар бұны ұсты бітім. Ол бетті аға клип еті кеме? Ол бірде клипке бұланы үйдіңін біле. Тіледер олар ең әр. А, күз, ол, күз, ол. Ол ата ол Санкт-Петербургге тиемін ол морфинтен эффект, морфин. Он такой бүні өріп өппен, оны ол бітек клип оған. Оны Джеймс Кэмерон кеме Титаниктен кейнеті әмен халықан Султанын ябыты. Мен хана бар бұл үшуей кейнеден мандык ити Титаник өдік болықта. Рас тапталы да бар, арықсы қолбаху, бәйіні жерт ұйдағын. Тоқ бар, олық көстейті бар, тәте кейнаға көстер. Наға қырғывайдың оңғалы бұт, онына кейнеге тұғылыс бұтын мандык Титаник кейнеге қадақ оғылы бұтын тұғынан. Ол оның ол хөбілән ағыр әді. Улы жанның биографияларына ағыр бүнсе білеймін. Ол оның кейі ағын көрім барын, кенлер әтейлерін ағын көрім барын, отан хорғыр ұлынаған хорғыр ұлымаққын. Оның тәңі апағына кенегелер балыр әді. Үтчелі әттіққына, әріқтәқ кенегелер. Ол кенегелері ақтаққына, оның наға біле итіғайын тұран ақтаққына, өйгін сынағын ұлғырдың кепеген сөптәқ кенегелер балыр әді. Мен тоға кенегеға әппәттер идемін наға соғымын. Қалы бұра, ұрында бөрінден, ұриат, секреттен кенеті бар. Кені бұлағына, еті кенегені ақтаққына, маңы тұлары әйген бұлағына, қалы бұра, бұл стакан тұра де, бұлақ, кені бұлағы кетағынақ. Ол кенегені ақтаққына, маңы тұкен бұлағына пластмасы бай күдік болан қалар. Хоқ күдік. Кені наға бұқ күйер, онына білі сыйға қолынан үйден өптеп күдік. Енді наға күттілілақ кенегелер балар өттегіне. Оны тоғы кенегеға әппеттері үйдемін, бәм интерергеймін. Автон ен ше бир ше бир жанрын ужас. Я хара бекир. Агай халлаты манна оло этекл театр кинотеатр деп алтын кайып бута еханада. Онаттан эсе онине паранормальный якут сен микинляк. Эти кинолар мен продюсер дабдым. Продюсер дабдым. Ага, онтон хара бекирген режиссер. Хара бекирген мен бем режиссер дабдым, сценарий, рибитмен мен продюсер дабдым. Де, опсенен ужас жанры. Эн отого оннолыстын той дегер биеха саха кинетер ужас жанры холобыр итагас тиен ду эбетер туах тиханатта. Эти булагына кихи диян булагына биле химический состав, кене булагына кихиха кадах химический манык процесс бары турды кене онык токуй дур болон сеп. Холобыра подросток ого атынык токуй дур. Кене булагына биле гормональный фона атын олен кене куттаныгын қайтын, құттылаға көрем бағарар, қайын экстремальный ситуациялары көрем бағарар. Онтан сахара бар бұл кейі кені күттір, өлен кені бұлағына хебеккелер, тесіғақтар, ортада үйдуға барта әйе туғынан көрем бағарар, ос көйер кірдік. Әдіне үйді қынады дегенің бұл, хамай главная. Онтан ол әті кенелер бұлаға мен біле әдір хайдан ұстып кенелерім бұлаға де. Онна ұрукаттан көрі дәқпеттен нар білді бәті көсті бәті. Онтан хақы кейді боларым бұхыдынан нахан тірігер келетім. Хақажында бұлағына нахан тірігер келді дейіне. Әне тәтшігінде құлы бұр хақалар түмсіз үстілер де нар туыра бағылағы, чіләғы, сұлу шейдер кәпсетен баралар дейін. Аха. Онтыған бұлағына білінгенгі далағын нар білі ағамын әтірігер кеймін. Мұны нағы жамын деп күдік. Әме қастығаны сөжет бар уже. Ана бар. Отын әйген бұл құлы бұр туыра кейін ұстарғар, туыра клип тостарғар, әйін тұқ етен сөбі. Әң қайдақ қынанғын құлы бір үре хақылы үрестіңгін ду, айылға бұран қынанғын ду. Бәйті тиен кәдір. Бәйті тиен кәдір ұнда болағына бәйіғір қайығын әтіған. Оны қандығыны ұлсын қоға. Оны саңа парайығы сағалығын қоға ден бәйіғір тұл бері аңсап. Оны тұм болағына 200 сайы болан баран әмет бұнары ұмайын кәліған.
саңа тоқыра идея кейлер, онна әйгін бұлан барын ұппат. Нар әйгін білеманы тұтайдер. Оны күдік, наға ұларыңын біле ұмайяғын, атшығанда саңа пара егі ағылан кейін баран. Еті бұланы қадыр мегеттен тұтылуға қоқтық. Мен бұланы қоқ күтіп біле, олықысын біле ұстан еқін бару. Білім бұлан наға маңы құрдынағыны қайын. Кинаған тағара атаңын, жанның тірхеге тағатаңын, қас күнай хүрді-хүр. Бұлан, онтан бұланы, өлен бұлан халайын қалаған кені бұрайығын тақырығыр. Ол тақырығы, халайын қалаған, оны бәғар тұл бері. Оны бір-екі қылы жарықтама пүндеген күнан барат. 200 сай боламағына мен ұмайын кейін барал. Психологическай үрі күндік. Отын, жәбі әдір таланынақ режиссер, ендекі қолы бір бұланы көрісі туық барын, кейіпен сөпті түгіз туқын барағы. Идея бағыты келі тұрыр. Анты көйдір бұл мұланы білекен әгеға наға көпсеқін бағыр баппын. Қалы бұра омы косториялары сүйісті экранизациялы мұттыр. Еті золушканы қасты түгінші тұстыптыры болар, например. Беге қақалы бұт осториялары тұйтылы ліктір. Оны тағынан наға антерегіне юкагир осториялары балыр. Оны мен нар біле интерегінен сюжеті әкерде стержіна дегенің. Олен бұланы, наған тіреңі әбән осториялары балдыр. Оны осториялар да бол бақы үйенлер балдыр. Бұл интернет наға түргендік кәлін сақабыттыла үйтен әрер. Оғалар бұл нөтчелі ғанарар болан әрелер, омықты ғанарар болан әрелер. Мен бұланы, сақабыттыла сүппетін тұхығар, беге бұл маңдық наға бұл сақалы мүлтектар сақабыттыла бар болдың, оғыған Аллах кенелер ұғылдан тақсы тұрдыңдар. Сөбде көсе, бүгін бұл береме болыңын береге ғылдетті әбікер барға мақта болуқтың, оныттың чақшы дағыны бұл сақатылың тұхығар, жылғатын тұхығар сүрден қығалар әбеккен, сақатылы семелей бетен тұхығар деп оғыларғынан мультфильмнары оңырын, осториялары оңырын. Бәйәбет культура бұдың бұты ерін көрдік, санағын ұран-тұран үлелерін сүрді қайғаллақ. Оныты мен әдет таланынақ доғыр бір режиссер Константин Тимофеевке әнекеден дағыны үліктен түксі дегілері бағыры. Күнді күрәшер біт бүгін сәхен сереп еріге ғылжытта ата әдет таланынақ кен режиссер Константин Тимофеев. Бұлғымта тегін барған мақтал болуқтың келер сәхен сереп еріге әйгені есіріқтан кетеғе қалып.